Hayır, Julia Stiles'ın ilk uzun metrajlı yönetmenlik denemesinde Pink Floyd'un aynı adlı ikonik rock şarkısını duymayacaksınız ve Stiles'ı da Wish You Were Here'ın hiçbir yerinde göremeyeceksiniz. Stiles, 10 Şey Sevmem About You, Senden Nefret Ediyorum gibi eski hit filmlerde hepimizin hayran olduğu o sert kız tavrıyla kendine özgü ve parlak bir isim yaptı. Ancak René Carlino'nun beğenilen romanından uyarlanan bu yeni Lionsgate teklifini çoğunlukla gözyaşı döktüren bitiş çizgisine kadar taşıyan diğer yıldızlardan oluşan yetenekli küçük bir topluluk var. We Live on Time ve Someone Like You'dan It Ends With Yas ve The Idea of You'ya kadar göz yaşartıcı filmlerin modası pek geçmedi. Bu trendi devam ettiren, Kleenex tarafından da desteklenen Wish You Were Here'ın sonunda kendinizi çirkin bir şekilde ağlarken bulabilirsiniz. Sadece kasvetli başlığı bile romantiklerin veya Pink Floyd hayranlarının kalbinde bir akor oluşturabilir. Melodramatik ve sevimsiz olsa da filmin sonunda vermeyi umduğu ilham verici mesaj, aşk hayatınızdaki ufak tefek şikayetleri bir kenara bırakıp sahip olduklarınızın kıymetini bilmeniz için tam da ihtiyacınız olan şey olabilir. Sonsuz aşkın kısacık anları. Richard Linklater'ın başyapıtı, Before Sunrise tarzındaki romantizm yüklü ilk perde, aşktan yoksun Charlotte'un, Horizon'ın yıldızı Isabelle Fuhrman mükemmel bir yabancı gibi görünen, Adam adında karizmatik bir sanatçıya rastladığı olaylı bir gecede geçiyor. 20'li yaşlarındaki Charlotte, kaderinde büyüklük ya da en azından yerel bir Meksika restoranında margarita servis etmenin ötesinde bir kariyer olduğunu bilmektedir ve düşünceli adam, gözlerinin buna ve dünyanın güzelliğine açılmasına yardımcı olabilir. Şehrin sokaklarında tesadüfen karşılaşan adam, Charlotte'u etkileyici sokak sanatı ve olaylara benzersiz bakış açılarıyla tanıştırır ve sonunda sabahın erken saatlerine kadar resmi olarak başlamayan bir yatıya kalmaya yol açar. Bu iki bekar yetişkin arasında erotik kimya ile basit bir bağ arasında ince bir çizgi vardır. Peki ne yanlış gidebilir? Kafa karıştırıcı bir reddedilme ve komik dikkat dağıtıcılar. Ertesi sabah Charlotte'un pastasının üzerine krema koyduğu söylenemez. Bu yüzden aşk hayatının bir sonraki bölümü hiç de iyi gitmeyebilir. Kendini hayal kırıklığına uğramış hissederek eve döner ve teselliyi Joker, kız kardeşi ev arkadaşı Helena, şevkli Gabby Kono Abdi ve yakınlarda yaşayan tuhaf ebeveynlerinde Jennifer Grey ve Kelsey Grammer arar. Adam neden gün doğarken 180 derece dönmüş ve ertesi sabah onu neredeyse kapı dışarı etmiştir. Charlotte aceleyle dışarı çıkarken kendi kendine neler oluyor diye mırıldanır. Charlotte ile ailesi, iş arkadaşları ve diğerleri arasında sık sık ortaya çıkan kahkaha dolu şakalaşmalara bakarak bu filme başlangıçta bir romantik komedi bile denebilir. Ama unutmayın, bu sadece dramın ilk perdesi. Bu komedi notuna rağmen Charlotte'un set, mükemmel Jimmy Falls ile flört uygulaması bağlantısı bazı iyi kıkırdamaları ortaya çıkardı. Bununla birlikte hemen sevilebilen Charlotte, çoktan gitmiş olan adamla geçirdiği o kısacık geceyi hala unutabilmiş değil. Charlotte'un adamın belki de Charlotte'a alternatif bir şekilde ulaşmanın bir yolu olarak değiştirdiği ve genişlettiği harika grafitilerini sık sık sokakta görmesi de yardımcı olmuyor. Ama neden? Adam artık onunla ilgilenmiyor mu? Biraz Kelsey Grammer. Wish You Were Here, Fuhrman'ın yeteneklerini ön plana çıkarıyor ve küçük ölçekli bir aşk filmini de taşıyabileceğini, insanların 10 şeyleri sevmekle ilgili diğer oyuncularla benzer şekilde sevdiği büyüleyici ama saçma olmayan bir tavırla gösteriyor. Bu arada belki de yönetmen Stiles'ın Wish You Were Here için büyük ekran uyarlaması olarak kaynak malzemeye yönelmesinin bir başka nedeni de zamanında okuyup sürükleyici bir film olabileceğini fark etmesinden başka bir şeydir. Stiles'ın kendisiyle yaptığımız son röportajda bize söylediği gibi, Kelsey Grammer'dan film boyunca biraz daha fazla yararlanılmamış olması çok kötü ama mutfakta müthiş bir komedi sahnesi var. Belki de Stiles ilk yönetmenlik denemesinde bu tür komikliklere çok fazla yer vermenin onu tam bir romantik komediye sürükleyeceğinden endişelenmiştir. Kadın rol arkadaşları Grey ve Kono Abdi sırasıyla Charlotte'un annesi ve kız kardeşi rollerinde filmin nabzını tutuyorlar
Özellikle de iki ana karakter arasındaki trajediye bağlı romantizm açısı biraz fazla piştiğinde. Bu melodram üçüncü perdede bazıları için aşırıya kaçsa bile, adım Charlotte ile yeniden bağlantı kurduğunda aktör Masud'un gözlerindeki manyetik kıvılcımı inkar etmek mümkün değil ve birlikte benzersiz yolculuklarına devam edebildikleri kadar devam ediyorlar. Lionsgate'ten çıkan Wish You Were Here, 17 Ocak'ta sinemalarda gösterime girecek.